يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى، أما بعد. Вай дӀаяха тема яр лакха волча АллахӀа Ӏазап дар дувцаш каша чу. Цох عذاب القبر оал. Каша чу хургдолаш дола Ӏазап, فتنة القبر, то есть хаттараш хаьтта даьнначул тӀехьагӀа доагӀаргдолаш дола Ӏазап дар вай дувцаш дар. ХӀана аьлча, из бакъ хилар. ХӀана аьлча, من الغيبيات лоархӀаш ма дий из Ӏазап, из мишта хургда, сага бӀаргадайна дац. Вот из Ӏазап Даьла Элчано вайна хьаалар бахьан долаш, Даьлех салот-салам хилда, иштта аяташ хилар, лакха волча АллахӀа доссадаь, вайна хьахайташ. Цунца иман дилла да вай. ХӀана аьлча, из барзах яхаш йола моттиг сага бӀаргаяйна яц из. Къематдийнахьеи укх дунеи юкъе йолаш йола моттиг я из барзах. Даькъала хинна волаш вола саг, даькъала хинна, лакха волча АллахӀа шийна лургдолаш дола ниӀматаш бӀаргагуш улларгволаш хилари, иштта даькъаза ваьнна волаш вола саг, лакха волча АллахӀа хьабелгалваккхаргволаш хилари. Царех цхьа хьадис дар, из барзахе ювцаш. Даьла Элча, Даьлех салот-салам хилда, цхьан дийнахьа Ӏодехьавоалаш, ши боарз бӀаргабайнаб Даьла Элчанна, Даьлех салот-салам хилда, кашамашта ши боарз. ДӀабехка волаш ши саг бӀаргавайнав цунна. ТӀаккха пайхамара аьннад: «إنهما ليعذبان». Уж шиъ, уж шоашта Ӏазап деш ба уж, аьнна. Фу бахьанца Ӏазап деш ба уж? Даьла Элчанна хайнад из, хӀана аьлча, من علامات النبوة. Из пайхамар хилар, صلى الله عليه وسلم, белгалонаш я цунга. ТӀаккха пайхамара, صلى الله عليه وسلم, из аьлча, кӀезига хӀама дац акхар даьр. Акхар даьр, на самом-то деле, акхарна кӀезига хете, доккха хӀама да. Фуд цар даьр? ЦаӀ, дий хьона, ше аравахачул тӀехьагӀа цӀено еш хиннавац лард тӀа. ЦӀено ца еш хьагӀотташ хиннав из лард тӀа. ШоллагӀвар наммам хиннав, мотт бетташ наха юкъе. Наха юкъе цӀур бехкаш оалий, нах шоайла хоттабеш. Наха юкъе мотт бетташ лелаш хиннав-кх из. Из ши саг ва уж цига вувцаш вараш укх хьадисагахь. ТӀаккха пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: «Ветки пальмовой, из хьая сона», аьнна. Ши дакъа даьккхад цох, цаӀ цхьан боарза чу, шоллагӀа шин боарза чу ӀодегӀад цо. Ераш дакъадаллалца дог доах аз царна Ӏазап дайдар лакха волча АллахӀа. Дайде мег царна из, аьнна. Иззал кхераме да из ши хӀама. Ший цӀено еш хилча саго цӀено е еза цӀена. ХӀана аьлча, нажас долаш мегаргвац бусалба саг лела. Из хьахайташ да укх хьадисагахь. ШоллагӀа, дий хьона, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа шийна доагӀаш дола Ӏазап дӀаэца ма дий саго даь долаш долча къиношка хьежжа. Именно барзахе волча хана хургдолаш дола Ӏазап теркалдаь йоах цунна. ХӀана аьлча, из барзах, вай аьлар, къематдийнахьеи укх дунен юкъе йолаш йола моттиг я из, аьнна. من الغيبيات, из мишта я ховш саг вац. Къайле я из лакха волча АллахӀа. ШоллагӀвар хьавера вай, шийна Ӏазап деш вола саг, наха юкъе мотт бетташ вола саг. Цунах доккха зе хьадоал. Гарзал чӀоагӀа зе хьадоалаш ба цу тайпара волаш вола саг. ХӀана аьлча, мотт теха-теха ши тайпа дале, ши къам дале, ши саг вале, вӀашагӀлаттаду цу саго. Цун мотт бахьанца. Хьалха дар-кх из оалаш: топо цаӀ мара вийна вац, метто ийс вийнав, аьле. Иштта ба из мотт, лора ца беш хилча. Цудухьа деш хиннад царна из Ӏазап. Иштта Ӏайшата дувц, Даьла раьза хилва цунна. Даьла Элча, Даьлех салот-салам хилда, бӀаргавайнавац сона цхьаккха ламазгахь, аз ламаз деш волаш. Цо оалаш мара: кашара Ӏазапах лоравелахь, аьнна. Уж дуӀаш шортта да долаш да уж тахан. Хьиснул Муслим, крепость мусульманина тӀа доагӀа уж дуӀаш. Ат-ташаххуд дийшачул тӀехьагӀа, Даьла Элчанна тӀа салот диллачул тӀехьагӀа дешаш долаш дола дуӀа да из. Даьла Элчано диъ хӀамах лоралелаш, аьнна, амар даь. Царех цаӀ да عذاب القبر. То есть عذاب القبر яхар кашара Ӏазап да из хургдолаш дола. ТӀаккха Даьла Элчано, Даьлех салот-салам хилда, хьабелгалдаьд вайна из хургдолаш хилар. Иштта цу хьакъехьа хьадаьхка, из кашара Ӏазап дувцаш хьадаьхка дуккха хьадисаш да, сахьихь дийца лаьрхӀа варгвоацаш. Цудухьа вай иман дилла долаш дола нах кашара Ӏазап хургдолаш хилар тешаш хила деза вай деггачура, из доагӀаргдолаш хилар. ХӀана аьлча, Къуръан аяташ, Даьла Элчан хьадисаш из вайна хьабелгалдеш да. ХӀана аьлча, вай иман дилла нах да. Иштта цунца цхьана цхьана саг тешаш хила веза, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа кашара оттаваь, махьшаре адамаш лохкача хана хьадийна ваь, тахан кхалхачул тӀехьагӀа, тӀехкаш моръенна, дулх доккхадаь Ӏанилата, Воккха венна дӀавига ма вий из. Лакха волча АллахӀа юха ше хьадийна ваь. ХӀанз волча тайпара сурт. Лакха волча АллахӀа из адамашца лоалахо волаш хилар кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа дийна ваь. ЦогӀа баӀс оал цох. Дика да, лакха волча АллахӀа йоах ший сийдолча долча Къуръан чу вайна, вайга хьаоалаш. Къаьстта берригача наха доагӀаш да ер аят. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس, ва нах, йоах. То есть цига юкъе боагӀаш кераста нах а ба, иман дилла болаш бола нах а ба, берригаш боагӀа цига чу, без исключения. Массанега деш да ер хитӀаб, обращение, лакха волча АллахӀа. إن كنتم في ريب من البعث. Шо нагахьа санна шек долаш дале, шеко шуга яле, шоаш гӀовттаргдац аьнна, кхоана къематдийнахьа дийна де. فإنا خلقناكم من تراب. Оаха лаьттах хьа ма кхелладий шо, йоах. Лакха волча АллахӀа лаьттах хьакхеллад ер халкъ. Вай да Адам хьакхеллав. ТӀаккха лаьттах вай хьакхелла хилча, цӀагӀазле дийна де хала хӀама да вай лакха волча АллахӀа? Валла йоацача хӀамах хьа ма кхелладий вай лакха волча АллахӀа? ثم من نطفة, цул тӀехьа тӀадамах, даь букъ чура алабоалаш бола тӀадамах кхеллад вай. Цул тӀехьа. ثم من علقة, цул тӀехьа Ӏалакъа, зародыш, цох хьакхеллад. ثم من مضغة مخلقة, цул тӀехьа хьахинна йолаш йола, хьисап хьахинна долаш йола бер да-кх из, наьна кер чу долаш дола. Дулх кусок из тӀехкаш юкъе яха. Цох кхеллад, из яьй аз шуга, йоах. وغير مخلقة, е зе ца луш. Цхьадолаш дола хьал хул-кх тахан, УЗИ йоаккх аьле, оалий берашта. Цхьадолаш дола халкъ бӀаргагуш хул лакха волча АллахӀа наьна кер чу хьакхелла. Ког, кулг, дегӀ а долаш, корта а болаш. А цхьадар зе луш хилац. Лакха волча АллахӀа хьайоах ший сийдолча Къуръан чу: иштта хул шоана белгалдолаш, дегӀ долаш. Шоана фуд хьоахалургдоацаш дар ховш вар АллахӀ мара вац наьна кер чу. Из кхал тӀехье хургья, из маӀа тӀехье хургья ховш вар. ТӀаккха тахан, дий хьона, Даьла къайле хайнай аьнна алар харц да саго. УЗИ яьккхаяр аьнна. ХӀана аьлча, من الغيبيات، مفاتيح الغيب оал царех. Вай дӀаяхача урокахьа дийцар уж пхьадоагӀа. Лакха волча АллахӀага да уж. ТӀаккха Ӏочукхувлаш лакха волча АллахӀа: لنبين لكم. Оаха шоана белгалдергдолаш, шоана ховргдолаш. Белгалду оаха шоана, лакха волча АллахӀа. ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى. Иштта наьна кер чу тхоаш ловш тайпара соцаду оаха из халкъ. ЦӀи яьккха йолча ханага кхаччалца. Цхьадар семимесячный хьахул бер. Цхьадар выкидыш хул сразу. Цхьадар, дий хьона, ийс бутт баьлча хул. Даже, дий хьона, имам ШафиӀий мазхӀаба жайнашта доагӀа 4 шера. Наьна кер чу даьлла бер. ТӀаккха Ӏа де. Лакха волча АллахӀа хьикмат да цунгахь. Вай хьаькъалаш хьалоаца долаш хӀама дац, цудухьа лакха волча АллахӀа шийна ловча тайпара хьакхолл халкъ. Шийна ловча ханца кхаччалца, дий хьона, наьна кер чу хулийта из, цул тӀехьа укх лаьттан букъа тӀа доалийта из, ха йолаш дале. Иштта, цхьаькха аятагахьа лакха волча АллахӀа йоах ший сийдолча Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك بأن الله هو الحق. Из да лакха волча АллахӀ бокъонца хилар. Лакха волча АллахӀ бокъонца хилар. Волаш хилар из. Бакъде дезаш да из. وأنه, из лакха волча АллахӀ, يحيي الموتى. Енна йолаш хӀама хьадийна я лакха волча АллахӀа. АллахӀ мара вац из низ кхоачаш, цо енна йолаш хӀама хьадийна я. وأنه على كل شيء قدير. Из ше мел долаш долча хӀаман тӀа низ кхоачаш хилар АллахӀ. Иштта иман дилла хила веза бусалба саг. ХӀана аьлча, лакха волча АллахӀа низ кхоачаш ба шоана ше мел долча хӀаман тӀа. وأن الساعة آتية لا ريب فيها. ХӀана аьлча, сахьат доагӀаргдолаш хилара цхьаккха шеко яц шоана, йоах. Боккъал доагӀаргдолаш да сахьат, из къематден сахьат. Цхьаккха шеко яц цунгахь, йоах лакха волча АллахӀа, шоана из доагӀаргдолаш хилар. وأن الله يبعث من في القبور. Иштта кашамашкахь мел болаш бола нах лакха волча АллахӀа лохкаргболаш ба шоана, дийна баь, хьадийна баь, юха хьаарабаьха. ТӀаккха цхьаькха аятагахь йоах: كما بدأنا أول خلق نعيده. Иштта оаха хьалха кхеллача тайпара шозлагӀа юхадоаладергда оаха шо, юха хьакхелла, юха хьадийна даь. Цу кашамашкара юха хьаарадаьха. Вайна ма моттий, саг кхелхачул тӀехьагӀа, венначул тӀехьагӀа цун плоть, цун тахан дегӀ да-кх из, дулх а, тӀехк а цунах йоалаш хӀама. Из мур енна, талха-талха йохкаенна дӀаяьнначул тӀехьагӀа, деррига дӀадаргдолаш санна. كلا, дац де, лакха волча АллахӀа, хьо цӀа хьакхелла вале, хьо кхелха вац лакха волча АллахӀа. Валла йоацача хӀамах хьакхеллав хьо цӀа. Ламаз дергда вай. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبعد. ТӀаккха вай дувцаш дар البعث بعد الموت. Лакха волча АллахӀа гӀоттаргволаш хилар хӀара саг, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа дийна ваь. Лакха волча АллахӀа йоах, дӀахо аяташ Ӏочакхдоалаш: بسم الله الرحمن الرحيم. ويقول الإنسان, саго оал йоах: أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. Нагахьа санна со венна веце, дийна волаш, йоах, хьадийна вергва со, со кхалха ца кхалхе, со ле ца лей. Мишта дийна вергва со, йоах. أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه. Ай, хьадагадоагӀаций цу сага, йоах, из оалаш волча сага хьадагадоагӀаций, йоах, оаха хьа ма кхеллавий из, йоах, من قبل ولم يك شيئا. Хьалха из цхьаккха хӀама йоацача хана. То есть хьалха из хьакхелла хилча лакха волча АллахӀа, из кхелхачул тӀехьагӀа юха из цӀаькха из хьакхелла фу хала да лакха волча АллахӀа. АллахӀа йоацача хӀамах, кӀезига хӀамах хьа ма кхеллавий из лакха волча АллахӀа. Бехк боаккхаш йоах из, хӀана аьлча цу хана хиннаб лакха волча АллахӀа саг кхелхачул тӀехьагӀа юха дийна вергвац яхаш тешаш нах. То есть из Ӏакъидат долаш нах. Уж мо дукха даьхка цу хьакъехьа лаьца аяташ да. Цудухьа иман дилла волча сага хьал мишта хила деза аьлча, тешаш хила веза из кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа ше гӀоттавергволаш хилар. Тахан дунен чу кхелхавий из, дӀаваьннав из. Из мо кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа ше кхалхарах тара юха хьадийна вергва из. ХӀанз волча тайпара хьаоттавергва из. Иштта хургда цун хьал. Цудухьа Ӏаламнаха фу хьукам да аьннад цу сага? Лакха волча АллахӀа юха, со кхелхачул тӀехьагӀа, со венначул тӀехьагӀа юха хьадийна вергвац со, юха оттавергвац со кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа, из Ӏакъидат долаш вола саг, цун хьал мишта да цун, хьукам оттадаьд цун. Ӏаламнаха йоах, из кераста саг ва. То есть керастал даь саг ва из, цун имано пайда бергбац цун. Хьалха цу хӀамах из тешаш веце, из марха кхоабаш вале, ламаз деш вале, шахӀадат доаладеш вале, закат дӀалуш вале, укх дунен тӀа мел долаш дола хӀама дий, кхоачашдеш ва-кх из, бусалба нах кӀалхарваьнна боахаш. Пайда бац цун дин. ХӀана аьлча, лакха волча АллахӀа гӀоттавергвац яхаш тешаш саг ва из уже. ДӀахо цо хьа мел долаш дола хӀама пайда беш хургдац цун, дайнадац цун из. Из цхьа хӀама бахьанца. ХӀана аьлча, лакха волча АллахӀа йоах, хьажал, царех фу аьннад: وقال الذين كفروا. Керастал даьча наха аьлар йоах. Хьажал, сразу лакха волча АллахӀа кераста нах уж болга хьабелгалбу вайна. Цар мара алац, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа тхо гӀоттаргдац аьнна. То есть юха хьадийнлургдац тхо. Укх дунен, ер дуне да тхона, укх дуне даьха тхо дӀадаьлча, кхы хургдац тхо, оал цар. أإذا كنا ترابا وآباؤنا أإنا لمخرجون؟ Геттара хаттар дӀалуш оалаш да цар из. Тхо укх дунен чухь, дий хьона, тхо лаьтта хинна, тхо дохка денна, дий хьона, тӀехкаш мур енна, дӀаенна, дӀанийлата. Цхьа хӀама ца ювцаш, тхо дайна дӀадаьнначул тӀехьагӀа, тха дай дӀабаьннача хьалха дӀабаха болаш ба тха дай. Байна уж дӀабаьлча, йоах цо. Ай, тхо юха лаьттагӀара арадоахаргдолаш да лакха волча АллахӀа. Хьажал, мел лоаца да цар хьаькъалаш. Ай, субхьаналлахӀ, лакха волча АллахӀа укх дунен тӀа вӀалла йоацача хӀамах хьаваьв хьо. ТӀадамилгех хьаваьв хьо, зӀамига тӀадамилгех. Даже из хьакъоастае, сага хьахулаш, из хӀамилг хьахьажача, зе лургьяр из, йоах, бӀаргаца из зӀамига из. Цох хьакхеллав хьо Дала. Тешаш вац из юха ше хьахулга ма вий аьнна. Лакха волча АллахӀа аттагӀа да из. ТӀаккха цхьаькха аятагахь йоах лакха волча АллахӀа: وإن تعجب. Нагахьа санна хьо цецвувлаш вале, йоах, Даьла Элчанга деш дола хитӀаб да ер. Цар яхача хӀамах хьо цецвувлаш вале, فعجب قولهم, цар яхар да хьона чӀоагӀа тамаш йолаш. Цу мушрикунаш, тешаш хиннабац уж, кераста нах тешаш хиннабац цу хана. Фу оалаш хиннад цар? أإذا كنا ترابا وإنا لفي خلق جديد. Ай, тхо лаьтта хинначул тӀехьагӀа дохка денна, новый халкъ юха хьадергда тхо юха, керда халкъ хьадаь, юха хьадийндаь, хьарадоахаргда тхо Дала, аьнна, оалаш хиннад цар, йоах. ХӀана аьлча тешаш бац уж. Иман дац цар дегашка. Лакха волча АллахӀ волга тешаш хиннаб хьона уж цу хана. То есть цун рубубият, из Рабб хилар. Е сигаленаш, лаьттанаш цо хьакхелла хилар, адам хьакхелла хилар, лоамаш хьакхелла хилар. Укх лаьттан букъа тӀа мел йолаш хӀама доалахьа еш хилар из лакха волча АллахӀ. Но хӀаьта тешаш хиннабац, шоаш цо гӀоттабергба аьнна. Ай, тешаш со цо хьакхеллад аьлча, теш. Хьакхеллад тхо цо, йоах цар. Но цӀаькхаза кхолладац тхо, цӀаькхаза дин дергдац тхо яхаш тешаш ба уж. Вот из да из куфр, керастал да из. أولئك, тӀаккха фу йоах лакха волча АллахӀа цар хьакъехьа? أولئك الذين كفروا بربهم. Уж лакха волча АллахӀаца, шоай Даьлаца керастал даьраш ба уж. Всё, иштта да царна оттадаь дола хьукм. وأولئك الأغلال في أعناقهم. Цар фоартонашка гӀабаш теха хургба уж кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа. Хьалаьца хулий? وأولئك أصحاب النار. Уж жожагӀатера нах ба шоана, жожагӀатера асхьабаш ба уж. Цар берзаш йола моттиг я из яхар да, цигара кӀалхарбаргбац уж кхы. هم فيها خالدون, уж цу чухьа даим цӀена хургба уж. Цудухьа хӀанз цу тӀехьарча хана хьазийна да-кх из, цхьацца болаш болча дийшача наха. ДуӀа ду-кх кераста наха. Аз массаза хьоадеш да из. Дала гешт долда царех, аьле, цу кераста наха. СубхьаналлахӀ. Лакха волча АллахӀа царех гешт дергдац йоах, вообще къахетам бех царех. Ер гешт деш ва цунна. То есть, إن الدين عند الله الإسلام, лакха волча АллахӀагара къоабалдаь дӀаэцаш дола дин ислам да. Ислам леладар совгӀа, вообще ислам леладеш ма чуб уж. Кераста дин да оаха яхаш леладеш нах ба уж. Е вӀалла дин ца леладеш бола нах ба уж. Царех къахетам болба йоах. СубхьаналлахӀ. Цул батӀил долаш, цул ийша долаш хӀама хургдац-кх цхьаькха. Цхьаькха метташка йоах лакха волча АллахӀа, хьажал уж, кераста нах мишта хиннаб уж, мушрикунаш мишта хиннаб, утверждать деш хиннад цар, тхо гӀоттадац яхаш. Белгал гуш шоашта юкъе пайхамар волаш хье. Ӏодоссаш дар вахьи долга ховш хье. ХӀана аьлча чӀоагӀа ма хьажабий уж цунна духьал даккха. Цхьа сурат хотя бы хьадоаладе шоашка аьлча. Цу хана чӀоагӀа хиннаб уж меттигахь. Уж чӀоагӀа болаш магадац царна духьал даккха. ЧӀоагӀа хьажаб уж. ХӀана аьлча опровержение е магадац царна, могаргдац царна. Лакха волча АллахӀа Къуръан хьалъэццалца цхьа саг духьал воалларгвац цунна. То есть из харца да аьнна. Цу тӀара цхьа хӀама корадоагӀаргдац цунна харца долаш. ХӀана аьлча лакха волча АллахӀа калам да из, къамаьл да из. Цу кераста наха йоах, хьажал. بسم الله الرحمن الرحيم. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا. Керастал даь бола болча наха аьлар йоах, тхо вӀалла лохкаргдолаш дац аьнна, дийна да. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа тхо дийна долаш лохкаргдац тхо. То есть хьадийна дергдац тхо яхар да-кх из кхоана къематдийнахьа. Лакха волча АллахӀа дӀаала царга йоах тӀаккха: قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم. Хьа дӀаала йоах, بلى, геттара чӀоагӀа. Ай, даь дийна да, даха моттиг йолаш дац шо, яхар да из. Лохкани лохкаргда шо лакха волча АллахӀа дийна да, лаьттачара хьаарадаьха. Цул тӀехьагӀа шуга дӀааргда шуга, оаш леладаь долаш Ӏамалаш малагӀаш я. ثم لتنبؤن بما عملتم. Баккхани шуга хӀаранега дийхьа бехк боаккхаш. Ӏа яьр ер да, Ӏа даьр ер да, яьр хӀаранена хьалхашка дийхьа таптараш хьадоаржадаьд. ХӀаравар ховш хургва ший фу даьд. Кераста наха хьатӀавета хургда из. وذلك على الله يسير. Из лакха волча АллахӀа атта да хьона чӀоагӀа. ХӀана аьлча, йоацача хӀамах хьо лакха волча АллахӀа хьакхелла хилча, цӀегӀазло хьа морг хьакхелла фу хала да цунна? ХӀара Даьла дина хьахулла латташ ма дий адам. ХӀара Даьла дина кхалхаш латташ да адам. Иштта имам Бухаречо, Муслимо дийцача хьадисагахь доагӀа, ер хьадис хайча бакъ долаш да, иман дилла болаш болча наха. Абу ХӀурайрат ва ер дувцаш вар, Пайхамарах, صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى, лакха волча АллахӀа аьлар яхаш, цох хьадисул къудси оал. То есть лакха волча АллахӀа йоах яхаш оалаш дола хьадис дий, оалаш дола къамаьл Даьла Элчано, цох хьадисул къудси оал. Даьла къамаьл да из, амма бакъда аят даь дац цох. Аят долаш денна дац цунга из. Ну, Даьлагара вахьи из да. ХӀана аьлча вай аьннадар хьалха дӀаяхача урокашка. Пайхамар оалаш вар аьнна, صلى الله عليه وسلم: أوتيت القرآن ومثله معه. Со сайна Къуръан денна ва со, хӀана аьлча Даьла Элчан уммат дӀадессар шарӀ Къуръан да. Из миссел денна ва со, Даьла Элчан суннат да из. Цудухьа: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Даьла Элчано шуга амар даьр хьаэца йоах лакха волча АллахӀа. Даьла Элчано нахьи даьдар Ӏаддата йоах. Из Даьла Элчан суннат да из. То есть Къуръанаца доагӀаш да из. То есть Къуръани суннато яхар дича мара хилац саг, кхоачаш бусалба саг. Яхар да из. Цудухьа ер хьадис хьона Ӏамал е тоам ба иман дилла болаш болча наха. Фу йоах? Лакха волча АллахӀа йоах яхаш хьайоах вайга Даьла Элчано. Даьлера салот-салам хилда цунна. كذبني ابن آدم ولم يكن له ذلك. Харц вир со, йоах лакха волча АллахӀа, Адама воӀо. То есть Адама тӀехьенах хьахинна кераста нах ба укхаза бувцаш бараш. Харц мишта ваьв цар лакха волча АллахӀ? АллахӀа: وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله яхаш аят ма дий. Иудейша аьлар йоах, Ӏузайр лакха волча АллахӀа воӀ ва из аьнна. والعياذ بالله. Иштта аьннад цар. ТӀаккха дий хьона Масихь, Ӏийса ва-кх, عليه السلام. Из дий хьона христианаша аьлар йоах, воӀ ва аьнна. Цу хана хинна болаш бола мушрикунаш оалаш хиннад, уж малейкаш Даьла мехкарий ба уж аьле. والعياذ بالله. Иштта хӀамаш дувцаш хиннад цар, из цар лакха волча АллахӀа тӀакхоллаш харц, بلا علم, цхьаккха тайпа Ӏилма доацаш. Тахан а болаш ба уж цу тайпара хӀамаш дувцаш бола нах. ХӀана аьлча бусалба уж царех бакъо я, сай массахана болаш хургба уж, къематди хьадаллалца. وشتمني ولم يكن له ذلك. Иштта сона тӀехьа аз аьнна доацаш долаш дола хӀама яхаш, аз хьадоаладаь долаш дола аяташта духьал ваьнна волаш вола саг ва укхаза вувцаш вар. Из дарх цун хьакъ дацар, цо хьона аз хьакхелла вар из, аз яхар де дезаш вар из, йоах, даь дац цо аз яхар. فأما تكذيبه إياي, сона тӀехьа цо харцо ювцар фуд аьлча, лакха волча АллахӀа, АллахӀа харцо тӀакхеллай цо. فقوله, цо алар да йоах: لن يعيدني كما بدأني. Лакха волча АллахӀа юха воалавенна, юха воалавергвац со сай хиннача тайпара. ХӀанз хьакхелла вий со укх дунен чу, сай хиннача тайпара юха кхолларгвац со, оал цо юха. То есть мушрикунаши керастанех къамаьл да ер, тешаш бац шоаш гӀоттам бе аьнна. Загробный жизнь тешаш тхо, оал цар. Тахан вайцига ба-кх, малавцига дӀаваха юхавеннар яхаш оалаш. والعياذ بالله, из алар вообще, сона хац, Даьла аятех, Къуръанах тешаш вац из саг, из яхаш вола саг. Оал цар юха: وليس أول الخلق بأهون علي من إعادته. Сона хала мичад, йоах лакха волча АллахӀа, хьалха хьакхелла долаш дола халкъ юха цӀагӀазлах юха хьакхалла. То есть хьалха аз хьакхелла волаш вола саг е адам, жин, ше мел йолаш йола хӀама, уж кхелхачул тӀехьагӀа, укх лаьттан букъа тӀа, дий хьона, дӀашаьрда дӀадаьнначул тӀехьагӀа, цӀагӀаза уж хьакхалла хала дац сона, йоах укх хьадисагахь. فأما شمته إياي, из сона духьалвалар фуд аьлча, харцо дукхалуш лакха волча АллахӀа духьалвалар фуд аьлча, اتخذ الله ولدا, лакха волча АллахӀа шийна дезалхо лаьцав алар. То есть Даьла воӀ ва ма аьннадий цар Ӏийса, والعياذ بالله. تعالى الله عن ذلك كله. Лакха волча АллахӀ лакха ва цу мел долча хӀамах. وأنا, со, йоах лакха волча, الأحد, со цаӀ ва, йоах, الصمد, хьашт долаш вац со, йоах, аз хьакхеллача хӀамашка. Наоборот, уж ба сога хьашт долаш, йоах, ше мел йолча махлукъаташ я цига йоагӀараш. Тахан вайна йовзараш я, вайна ца йовзараш я, адамаш да, жинаш да, хьайбаш да, хьашараташ да, насекомаш. لم ألد. Аз хӀама Ӏодиц, йоах, наха деча тайпара, жинаша деча тайпара. Наьха, иштта кхетам болаш хиннаб уж, иззал иблисо тувлабаь нах хиннаб уж, из яхаш болаш бола нах. ولم أولد. Е со Ӏовеш вац, йоах, е хьалха да волаш, нана йолаш ваь вац со, йоах. ХӀана аьлча вай хьалха дӀаяхача урокашка аьлар-кх, саг хьахилча, значит, цунна хьалха цхьа хӀама хила деза, из хьаваь, кхелхаргдолаш. Из хьаваьчул тӀехьагӀа из лергволга ховш хила веза, хӀана аьлча цкъа хьахиннав из. Хьахинна долаш дола хӀама чаккхе я. Цул тӀехьагӀа, венначул тӀехьагӀа хӀара саг ла ма лац аьннад Ӏаламнаха. Цунна тӀехьа, дий хьона, цун варисаш хьабоагӀаш мара, наследникаш хьабоагӀаш мара. Иштта латташ да ер дуне, поколенеш хувцалуш. Амма бакъда лакха волча АллахӀ хьахинна вац цкъа. Волаш ва из даим цӀена. Е хьалхе яц цун, е чаккхе яц цун. Из вай хьаькъалаш хьаллацац. ولم يكن لي كفوا أحد. Е со миссел низ болаш, е со миссел чӀоагӀа волаш вола саг цхьаккха тайпа хургвац хьона, е цхьаккха хӀама хургдац хьона. Наха жӀаргаш лаь, дуккха хӀамаш ма дий Ӏибадат деш. АллахӀа мо. Иштта да. ТӀаккха из къематди оттача хана النفخ في الصور яхаш понятие я. Исрафил малейко зурмача фу тохаргдолаш хилар да из. Ше мел дола адам кхалхаргда. نفختين аьннад цох. Шозза тохаш да из фу. Лаьттан букъа тӀа мел долаш дола хӀама, дийна мел долаш дола хӀама кхалхаргда. Хьашарлуш. Цхьа хӀама ца дузуш. Цхьаболча Ӏаламнаха аьннад, етта маькх цӀе я уже маькх. Из санна шаьрда лаьтта хургда дождаь. Е тӀаьра юкъ санна. Цу тӀа гӀоттабергба нах. Иштта аьннад. ТӀаккха уж نفختان хилар. ХӀанз лакха волча АллахӀа хьайоах, из Исрафил малейко эггара хьалха фу техачул тӀехьагӀа ше мел дола хӀама кхалхаргдолаш хилар, шоллагӀа фу техача адам хьагӀоттаргдолаш хилар. Жинни, шайтӀаши. Уж хургда цига. Цар шоаш доагӀар дӀаэцаргда. Цу хана хургда иблис хьагӀаттача тӀехьа, со шоах цӀена да яхаш удаш. Хьо ма дарий ер тхона дагатессар, хьо ма дарий ер тхона мерза даьр, хоза даьр, чам болаш даьр. Со цӀена да шоах, аргда цо цу хана. أنا بريء منكم. Иштта хьааргда цо из. ХӀана аьлча, гӀазот долча хана, кераста нах баьхкача хана аьннад цо из. Кераста нахаца саг хьисапе деза хӀама дийна дий из царца цхьана? Хьадеча, дий хьона, малейкий эскар бӀаргадайначул тӀехьагӀа, тахан сона шоана бӀаргагуш дар шоана бӀаргагуре, укхаза ха йоаккхаргьяр оаш, аьннад цо. Сона гургда шоана, аьнна. Цигара дахад из. Иштта да иблис. ЦӀенлургда из, яхаргда из. Цудухьа йоах лакха волча АллахӀа хьахайташ, шозза, дий хьона, фу тохаргдолаш хилар. بسم الله الرحمن الرحيم. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض. Фу тохаргда, йоах, Исрафил малейко. Лаьттан букъа тӀа, сигаленашкахь мел вар, лаьттан букъа тӀа мел вар кхалхаргда, дӀадаргда, шаьрдана, хӀалакхинна дӀадаргда из, цу хьалха. إلا من شاء الله, лакха волча АллахӀа лайна мел лоацар. Лакха волча АллахӀа лайнар дусаргда. ثم نفخ فيه أخرى, цул тӀехьагӀа шоллагӀа тохаргда, йоах, фу. Ӏаламнаха аьннад, из первый фу техачул тӀехьагӀа Исрафил малейко цу юкъе ха ергья. Ну, из ха мел я хац. Лакха волча АллахӀага да из. فإذا هم قيام ينظرون, цо фу тохаш берригаш латтаргба хьежаш уже. Шоашта фу хиннад ца ховш, хьайра болаш. ХӀана аьлча, из фу тохаш хьагӀовттаргба уж, йоах. Лакха волча АллахӀа хьикмат да цунгахь. Ши аят да цунгахь десса иштта. Цудухьа махьшаре адамаш лахкаш яхаш понятие хьашр оал цох. Нах гӀоттабаьчул тӀехьагӀа шийна боагӀаш бола бекхам дӀаэцаргба хӀаране из. Цудухьа цунгахь хьадаьхка аяташ шортта да, царех цаӀ хьоадергда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. من يهد الله فهو المهتد. Лакха волча АллахӀо нийсваьр ва нийслургволаш вар. Нийсвеннар из ва. Кхы цхьа саг нийслургвац, укх дунен тӀа мел долаш дола хӀамаш цо леладой, цхьаккха никъ корабоагӀаргбац цун саг нийсве. Лакха волча АллахӀо цун дог дӀатовжадаь дале. Цудухьа даим цӀена Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, ший цӀагӀарча наха, ший асхьабашта хьехаш дуӀа хиннад. Тахан вайна долаш да из: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك، يا مصرف القلوب ثبت قلبي على طاعتك, аьнна денад цхьа риваят. Иштта денад. Из дуӀа деш хила веза иман дилла волаш вола саг, хӀана аьлча дегаш товжаш да уж. Ӏехадеш да, иблис да Ӏехадеш дагӀаш. Укх дунен тӀа дукха, дий хьона, шахӀаваташ да, шубухӀаташ да хьаштовшаш да. ХӀана аьлча Ибн аль-Къаййима аьннад, шин хӀамо толхаво саг, аьле. ШубухӀаташи шахӀаваташи. ШубухӀаташ яхар ийна долаш дола хӀамаш да, тешаме доацаш дола хӀамаш. Тахан болаш бий лжепроповедникаш. Харца бакъ нах тувлабеш. Цар хьона хьаштовшаш йола гальян йолаш йола уйлаш я уж, Ӏакъидатагахь хьо толхаве гӀерташ. Цар толхаво сага, дог дӀатовжаду цар бакъдолча хӀаманах. ШоллагӀдар шахӀаваташ да, дегӀа чамаш. Уж дегӀа чамаш, шубухӀаташ хьона лораде вӀаштӀехьадаьнначул тӀехьагӀа хьо Даьлах кхера саг хуле лоралургда хьона, аьннад Ӏаламнаха. ШоллагӀдар шахӀаваташ да. То есть кхалнах хьона дукха безар, машенаш хьона дукха езар, дезал, кхыдолаш дола удовольствеш. То есть из вот тахан хьона из хьаэттачул тӀехьагӀа хьона лоравала ца магарда-кх из царех. Хьо цар Ӏехавар. ХӀана аьлча шайтӀа корадоагӀа наькъаш саг тувлаве, Ӏехаве. Цудухьа уж шиъ я, йоах, саг толхавеш вар. ومن يضلل فلن تجد له أولياء من دونه. Тувлаваьр вий лакха волча АллахӀо, тувлавалар харжац цо, цудухьа тувлавеннав из. Лакха волча АллахӀо футтарена тувлавеш вац из. Е из дукха ца везаш тувлавеш вац, е цун къахетам ца беш тувлавеш вац из. Лакха волча АллахӀа къахетам баьбар цох. Бакъдолаш дола хӀама хайтадар цунна, ну, цо харжар тувлавалар никъ ба. Мерз беннаб цунна из. ТӀаккха иблисо хьамерз баьб цунна из, нафс дий ший, цо хьамерз баьб цунна из, хӀана аьлча, إن النفس لأمارة بالسوء, йоах, хӀана аьлча из нафс сага. Из нафс дий, душа оал-кх вай цох. Амар деш да из, во хӀама хьаде яхаш даггара. Мерз ду хьона цо. Из Ӏа во хӀама хьаде лайча мара хьона мерз дац из иблисо. Иблиса наӀараш дукха я хьатӀайоагӀаш, дехьа а, сехьа а. Хьона цунна гӀо дергдолаш бола нах корабоагӀаргбац хьона, авлияаш. Цун доттагӀий, уллув оттаргбараш. Из тувлаваьчул тӀехьагӀа, из нийсве саг коравоагӀаргвац-кх. Лакха волча АллахӀ воацар. ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم. Цу тайпара болаш бола нах, йоах лакха волча АллахӀо, оаха лохкаргба, йоах, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа, юхьмарашта дӀатекхабеш. ДӀабаха могаргдац царна, когашца царна. Вайна ма моттий хӀанз махьшаре адамаш лохкача хана вай дӀагӀоргда аьнна. ХӀара саг ший къиношка хьежжа, цхьавар гонашта текхавеш хьогва, цхьавар бат хьалха текхавеш хьогва. Къаьстта ший метто хьадаь долаш дола къиношта. Цунца царна, хӀана аьлча, из мотт бахьанца текхавеш хьогва из. Юхьмарашца царна Ӏа. Амма вай хьаькъало хьалоацац из. ТӀехьа доагӀаш долча хьадисагахь белгалдергда вай из. ТӀаккха Ӏаламнаха аьннад, Даьла Элчан суннатагахь мишта да из. Из хьашр, то есть нах лахкар кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа. Анас бин Маликах дийца хьадис да. أن رجلا قال: يا نبي الله. Ва Даьла пайхамар, аьнна, хаьттар, аьнна. Цхьан къонахчо, Даьла Элча волча вена хиннав-кх из къонах. كيف يحشر الكفار على وجهه؟ Мишта лохкаргба керастал даь болаш бола нах лаьттара юхьмараш текхаеш? ХӀана аьлча лаьтта да тахан саг ши кога тӀара хьалаьца токхаваьчул тӀехьагӀа, кулгаш дӀадийхка-дийхка, бат чӀор мегаргья-кх цун, ергьяц, эггара кӀезигагӀа дар да из цун хургдар. А из къематди чӀоагӀа дӀаьха ди хургда ма дий из. والعياذ بالله, Дала лорадолда вай. Мишта хургда из аьнна хаьттар, хӀана аьлча цу хана кхераш хиннаб Даьла Элчан асхьабаш. ХӀана аьлча Даьла Элчано из аят Ӏодийшача хана, цо мишта хургда из аьнна. أليس الذي أمشاه على الرجلين في الدنيا قادرا على أن يمشيه على وجهه يوم القيامة؟ Ай, низ кхоачаш веций лакха волча АллахӀ, тахан дунен чу хьо шин кога тӀа из дӀавахийта цун низ бенна, аьттув баьлча? Зийна дий оаш бер Ӏодаьчул тӀехьагӀа когаш даха мича хул сразу, лелаховш хилац из. Из когаш дахийта дукха хӀама эц-кх вайцига. Хьагӏоттадеш дий хьона, дӀа-хьа леладу вай из. Ӏодетталуш, текха-текхаш хала дода-кх из бер когаш, додаций? Вай укх чу мел вагӀар иштта когаш ваха ва. Лакха волча АллахӀа низ ба из, цунца мара хьалгӀотталургвар из саг. Вайна дукха байна нах, дий хьона, могаш болаш, маьрша болаш, но хьал ца гӀотташ по сей день багӀаш. Цхьаккха хӀама даь дац хьона царна. АллахӀа денна дац царна из просто. АллахӀа низаца лелаш да вай. Из низ дӀабаьннача минуташка Ӏолегда вай. Хьагуш мел денна, всё, пайда дац вай цига. Иштта низ кхаьча волаш ва АллахӀ, йоах из, низ болаш ва АллахӀ. Низ кхоачашбийцац, йоах, юхьмаршта тӀа нах дӀабахийта. Текхабеш, кхоана доагӀаш къематдийнахьа. Из дӀахайташ да, йоах Ӏаламнаха, нах цхьан тайпара хургбоацилга кхоана къематдийнахьа, цхьан хьала тӀа хургбацаш яхар да уж. Цхьабараш, дий хьона, гошта дӀатекхабеш, цхьабараш дегӀашта дӀатекхабеш, цхьабараш кулгашта дӀатекхабеш, цхьабараш юхьмаршта дӀатекхабеш. Иштта хургба уж, жожагӀате чукхувсача хана яхар да из. ТӀаккха йоах Даьла Элчано, Даьлера салот-салам хилда: «إنكم محشورون حفاة عراة غرلا». Хьажал, мел чӀоагӀа тамашийна болх ба из. Шо лохкача хана, йоах, цхьабараш юхьмаршта хьекхаш, цхьабараш, дий хьона, гошта хьекхаш, цхьабараш гӀаш болхаш. Шо хургда, йоах, дий хьона, шоаш нанас Ӏо ма дарра, Ӏовраташ бӀаргагуш. Цхьа хӀама тӀаювхаш хургвац цхьа саг. ТӀаккха из хьахезача цецбаьннаб-кх, Элчан асхьабаш цецбаьннаб. Бераш дӀахозаш Элчан истий бий, асхьабий истий бий, хӀана аьлча Даьла Элчанга ладувгӀаш ма хиннадий цар. Цецбаьннаб-кх уж. Даьла Элчано аят Ӏодийшад тӀаккха: «كما بدأنا أول خلق نعيده». Оаха шох хьадоладаьча тайпара, хьакхеллача тайпара юхадоаладергда оаха шо. То есть дерзана долаш. Цхьа хӀама тӀайоацаш. Тахан, примерно, дӀахьош верза саг бӀаргавайча, Ӏалал акъал дега муха хургда-кх хьона цхьа, неприятно хургда-кх хьона бӀаргадайча. Бусалба сага хила езаш йола чувство я из. Ийрча да из хӀама. Тахан саг, хӀана аьлча, خارق للعادة оал цох. То есть Ӏадатагахьа дийна долаш дац из хӀама цхьа. Из ряда вон выходящий случай я-кх из. В порядке вещей дац из, эрсий аьлча. Из хӀама. ТӀаккха царна Даьла Элчано аьлча бокъонца из долаш санна хеташ хиннад, хӀана аьлча иззал чӀоагӀа Даьла Элчанга ладувгӀаш хиннад цар. «وإن أول الخلائق يكسى يوم القيامة», яӀни аьлар йоах, эггара хьалха хила долаш дола халкъаш дий, халаикъашта юкъе, из хӀама тӀаювхаш хургва аьнна. Пайхамара аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم, ИбрахӀим пайхамар ва из аьнна, эггара хьалха цунна тӀаювхаргья аьнна хӀама. Къематдийнахьа. ТӀаккха Ӏайшата йоах, Ӏайшата хоатташ ма йий Ӏайшат, رضي الله عنها, Даьла раьза хилва цунна, رضي الله عنها. «يا رسول الله», йоах цо, «الرجال والنساء ينظر بعضهم إلى بعض». Ай, тӀаккха къонахий, мехкарий шоайла бӀарахьежа беций тӀаккха, йоах цо. Цецъяьннай из. ХӀана аьлча кхеташ яц Ӏайшат. Э, мишта хул, йоах цо, верзана волаш саг, дий хьона. ХӀана аьлча цар иман, цар Ӏакъидат иштта хиннад, дий хьона, шоай дегӀ хьулдеш, лорадеш. МаӀа вар, кхал вар иштта хиннав царех. Тахан вай, дий хьона, гучабаьха лелий кхалнах. ТӀаккха Пайхамара аьннад цунга, صلى الله عليه وسلم: «Ай, аьннад, цу хана, дий хьона, саг вӀаштӀехьадоалаш хургвац из дӀахьежа. Уже цига дӀахьежа уже ха хургьяц цунга, хьайре хургва из, шийна фу хиннад ца ховш. Хьона юхе латтар малув ца ховш, хӀана аьлча да воӀах удаш, воӀ даьх удаш, нана ший бер долаш дола бер дий, накха хьокхаш дола бер, Ӏокхоссаш, из фуд ца ховш. ХӀана аьлча хӀара вар хургва ший дегӀа, дий хьона, фу хургда хьо со яхаш. Мичахьа кхоачаргва хьо со яхаш. А вай тахан, дий хьона, кӀезига кхерам кхаьчача кхера ма лой вай. ولنبلونكم من الخوف والجوع. Йоах лакха волча АллахӀа. Оаха зувргда шо, йоах, кхераманцеи моцалцеи. Зене зувргда шо, йоах, оаш фу дӀахьежа. Тахан кӀалхарвалац саг, дий хьона, со иман дилла саг ва алара, бусалба саг ва со алара. ХӀана аьлча, بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Ай, бутаргболаш ба, йоах лакха волча АллахӀа, бусалба нах, цар тхо иман дилла да аьнна алара, уж зуц ца зувш, царех зем ца боаккхаш. Фитнаташ хӀаранена дайтаргда, испытанеш яйтаргья. Вот уж испытанех вохо ца вохаш лакха волча АллахӀа болх тӀабалар вий, уж чакхбаргба, إن شاء الله. Халонаш йоагӀаргья, إن شاء الله. Уж яхканца цӀагӀа хӀара уммата енай уж, не только вайна. Уж йоагӀаргйолаш хилар саг тешаш хила веза. ХӀана аьлча просто так хьакхелла, деррига идеально долаш, гладко долаш, складно долаш хилац хӀама. ТӀаккха нах лаьхкачул тӀехьагӀа, шоаш доагӀаш дола Ӏазап лахка аьнна лохкаш бий уж. Мавкъиф яхаш понятие я, мавкъиф. Лакха волча АллахӀа хьалхашка дӀаоттаргволаш хилар саг. ДӀаоттаргволаш хилар саг. ТӀаккха лакха волча АллахӀа йоах хьалхашка дӀаоттаваьчул тӀехьагӀа, хӀаранена йоагӀаш йола наказани ювцаш. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. Ма мотталда, йоах, цхьаннена а моттара, лакха волча АллахӀ ховш вац аьнна, зулам деш болаш бола нах бий, цар фу леладу. Дукха ма бий лаьтта букъ тӀа. Бусалба бараш ба, бусалба боацараш ба зулам деш. Къаьстта бусалба бараш ба, Кераста наьха шодмаш хьаийца, бусалба наха зулам деш. Не только шоашта шоай дегӀамашта зулам дар цаӀ ма дий цар. Кхы наха ду цар зулам. Болаш ба уж тахан. Бусалба наьха мухӀарех болаш ба уж нах. Да тхо-м йоах цар. «إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار». Оаха битаб уж, йоах лакха волча АллахӀа, хӀама аьнна дац оаха царга. Оаха уж тӀехьа боах хьона уж, йоах, кхоана доагӀаш къематдийнахьа бӀаргаш дий, уж хьалчагӀоргдолаш хай. «تشخص فيه الأبصار», хьакӀайденна. БӀаргаш хьалчудолх сага, сознани дӀаяьнначул тӀехьагӀа. Сов чӀоагӀа хьайра болаш, сов чӀоагӀа из хала долаш, из къематди, сов чӀоагӀа уж хала долаш, хургйолаш халонаш. Хургда царна из. Иззал хало йий царна тӀакхоачаргйолаш. Иштта хургда цар. ТӀаккха цхьаькха аятагахь йоах: «يوم يقوم الروح والملائكة صفا». Кхоана доагӀаргдолаш да къематди да из, кхоанара ди да из. Ар-рухь, то есть Жабраил малейки, «والملائكة صفا». Малейкаши дӀаэтта латташ. Цу хана сага могаргдац дӀа-хьа вала, вада могаргдац. Вада велча, вада моттиг хургьяц цунна. Лакха волча АллахӀа эскар хургда латташ, хьо лоравеш, цхьаннахьа гӀоргвоацаш. Ялсмале водар ялсмале вохийташ, жожагӀате водар жожагӀате вохийташ. ТӀадахка, специально из де аьнна оттадаьд уж лакха волча АллахӀа. «وما يعلم جنود ربك إلا هو». Лакха волча АллахӀа мара хац эскар малагӀа да. Мел мисал да. АллахӀа эскар доккха да на самом деле, вайна ца хой. «لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا». Цхьаккха саг йистхулаш хургвац, могаргдац цунна йистхила, вахаргвац из даже йистхила цига. Тахан тхо аьлий да яхараш, тхо паччахьий да яхараш, хӀама кара долаш хинна болаш бола нах, рузкъаш хинна болаш бола нах, низаш хинна болаш бола нах, кхоана могаргдац царна йистхила. Лечкъаргба уж. Шипита дергда-кх цар, пш, пш, пш яхаш шоайла. Фу хала доал хьо яхаш. Саг хургвац царга ладувгӀаш, шоайла хургбац даже ладувгӀаш. Иштта хьал хургда царга. Лакха волча АллахӀа царна пурам даллалца. Пурам далча мара йистхила вӀаштӀехьдаргдац саг. Даже Даьла Элча, Даьлера салам-моаршал хилда, доккха долаш дола шафаӀат цо дича, лакха волча АллахӀа пурам ца далча мара, пурам далча мара дергдац цо шафаӀат. До этого вӀаштӀехьдаргдац цунна из де. Лакха волча АллахӀа сужуд деш латтаргва Даьла Элча, Даьлера салам-моаршал хилда. Тахан вай хьаькъалаш хьаллоаца доацаш дола дешаш дий лакха волча АллахӀа хеставергахьа дӀаоалаш. Вай Даьла Элчанна мара денна дац из уммат. Деха. Кхыдолаш дола умматашта денна дац. «وقال صوابا», хӀаравар хургва оалаш, бакъдар мара оалаш хургвац. ХӀана? Хьо харцдар хьо ала везача, хьа маьженаш хургья хьалуш. Дала баге дакъа харцлуш вола саг, кӀалхарвала гӀертаргва из саг. Укх дунен чу кӀезига хӀама хьокхаделча, кӀезига хало бӀаргайча, кӀезига дий хьона Ӏазап бӀаргадайча, ший кӀалхарвалар дола хӀамаш дувц-кх саго. А цига чу дий хьона баге дӀакъовларгья. Хьалургйоацаш из. Маьженаш хьалургья тӀаккха. Дуккха аяташ даьхкад цу хьакъехьа. Цудухьа из къематди мел мисал из хургда аьлча, «في يوم كان مقداره 50,000 سنة». Цун боарам мишта хургба аьлча, цу къематден боарам, йоах лакха волча АллахӀа, «50,000 سنة». 50 000 лет. Мел дукха ха я из. Вай даха мишта да, эггара дунен тӀа йоаккхаш хӀама хетий вайна? 40 шера ле цхьавар. 50 даьлча ле, 60 даьлча ле, 70 даьлча ле. Эггара дукха ваьхача 90 вахийталахь хьайна цхьа. Мура вале, хоб вале, вӀашка вахе. Укх дуненца ший фу йоах ца ховш, أرذل العمر аьннад цох Къуръан чу. Тувла вале керта, ший фу йоах ца ховш, наха кӀалтӀавоагӀаш хул цун валар. Всё, жилец вац из, хӀана аьлча, за 40 хьо дехьаваьларе, шахӀаваташ, дегӀа чамаш дӀадоалаш уже. Лазараш хьагуш доал тӀаккха. Иштта хӀамаш да. Цудухьа Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда, из къематди лакха волча АллахӀа духьал дӀаоттаваьчул тӀехьагӀа из саг, цунна хургдолаш дола хӀамаш, мишта оттавергва из лакха волча АллахӀа, хьабелгалдаьд вайна. Къуръан аяташ ма дий вай хӀанз хьабелгалдаьраш. ТӀаккха Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда, хьабелгалду вайна из мишта хургда. Царех цхьа ши хьадис хьоадергда вай, иншааллахӀ. Царех цаӀ да Ибн Ӏумара дийца, Даьла раьза хилва цунна, цунна, цун даьна. عن النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамарах, صلى الله عليه وسلم, цо дувцаш. «يوم يقوم الناس لرب العالمين» яхаш долча аятагахь тафсир деш. Пайхамара тафсир даьд цу аятагахь, из яхар да: «يوم يقوم الناس», нах отташ долаш дола ди да из, «لرب العالمين», лакха волча АллахӀа, Ӏаламашта Даьла волча АллахӀа духьал оттаргболаш дола ди аьнна аьлча, из фу яхар да белгалдеш Даьла Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم. قال: «يقول أحدهم في رشحه إلى أنصاف أذنيه». ХӀаране из, يقوم, оттаргва хӀаравар, шух моллагӀа цаӀ. Хьацар дий, цун хьацар лергашта кхаччалца хьаотташ. То есть хьацарал Ӏочубаха яхар да из. ХӀана аьлча из малх Ӏогаргбеначул тӀехьагӀа, уж халонаш бӀаргайайначул тӀехьагӀа хьацар Ӏохургда нахах. Сов дукха из адам долаш, хьацар чу Ӏочухургба уж нах. والعياذ بالله, Дала царех ма долда вай. ХӀана аьлча къинош даь нах хургба уж. ТӀаккха тахан вайна ха ма хой къамаьлаш деш нах болга. Тахан бусалба да тхо яхаш болаш бола нах ба из къамаьл дераш. Оаха хьацарца жожагӀате дӀайоаергья яхаш. والعياذ بالله, мишта оал иштта? Цул чӀоагӀа сона хац-кх фу аргда саго, цул доккха зулам мишта дергда саго. Мишта йоаю хьацарца жожагӀате? Адамех, кхерех хьалотаергья яхаш йола жожагӀате мишта йоаергья? ЖожагӀате яхар фу яхар да хац цунна. Ховре аргдар цо из. والعياذ بالله. Цхьаькха хьадисагахь йоах, Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, Абу ХӀурайрата дийца хьадис да. يعرق الناس يوم القيامة حتى يذهب عرقهم في الأرض 70 ذراعا. Хьацарал Ӏочухургба йоах кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа адам. Цу колдал Ӏочухургба уж йоах, деррига Ӏокъайлабаьнна. Цар хьацар мишта хургда аьлча, 70 ذراعا. 70 локтей. Примерно 30 метр я из. Ӏочубаха хургба уж цу чу кхехкаш. Ӏазал Ӏазап да царна яхар да из. Тахан мишта хургда, дӀайххел ваь саг Ӏочувеллачул тӀехьагӀа кхехкаш долаш дола хий дий. Эггара хьалхадар са доаккхаргдац цун, шоллагӀа воагавергва из. Вай хьаькъалаш хьалоацаш мича хьацар кхехкаргда яхаш да хӀама. Вайна магаш кхехкаш латташ дола хий чу пӀелг Ӏочуотта. Из Ӏотдахача доагадо вай. ЦӀогӀа тӀера Ӏомадоал дийста-дийста, ахкарг хьахиле. Кхы чӀоагӀа фу хургда? ويلجهم حتى يبلغ آذانهم. Уж Ӏочуухаргба хьона цу чу йоах, лергаш дий цар дӀакъайладаллалца. Уж дӀакъайлабергба уж. Цудухьа, вежарий, кхеташ хила деза вай, лакха волча АллахӀа Ӏазап дергдолга наха. Къинош даь болаш бола нах ба цига нийслургбараш. Дала къахетам баьрам цу хьокхалургвац. Къаьстта АллахӀа дар мара ӀиндагӀ доацача хана, цу ӀиндагӀа кӀал оттабаьраш бий, АллахӀа Ӏи даьраш. Уж ба кӀалхарбаргбараш. Царех долда вай лакха волча АллахӀа. والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.